May pauras labud Kapampangan. Tuna kaya naman. Tegalugan. Medyo ikayo ng balang ano pa ya at medyo may lagad lang bagyaran ka na ako. Yak migagan na kaala kong kakunwan uling balo ko iluwi makayantabe ya. Naklasalamat luwi na eh. Pero buri kong dinan panahon ining buri ko sabihan kaya kayo samantalanan ko uling napon mi ka diskusyon kaya nga manong taliri versus daliri ne T versus D ing in daliri balutangan na Tagalog ya. Okay, ngayon ating sasabing kagasingan ko po kaya kami daliri na yan ara may kadtutuita eh. Kasi balo yun nung bakit nung natatandaan nyo national language Pilipino kano pero Tagalog yan may gumpisaya malambat na eh pero may ka-emphasis keng itanga manundang isang bansa isang wika may gumpisa yan yung martial law ng Marcos 70s ito eh so malambat na ngayon ireng detang generation na rito may tutuwa kagisingan do deng may iluwang may kasama to Tagalog rin keng kakatamang nga mano keng Kapampangan at tune keng karelang kaisipan na kagisingan ko po makanyani tutu ita pero naburi sabihin na gusto ita ngayon yung sasabihan ko mo ita mo keni eta naman purista eh eta mo language purist eta mo Kapampangan purist den purista den amano dan purista ilapin detang debitasang buring misamutan in Kapampangan burida den nga manong English so nung nanong kailangan na tanggamitan kailangan may baldug lang kay Kapampangan yak makanyan naman kada ako halimbawa landline naro dengaliwa gulis gabon para kana ako gamitan kanya mo ito landline kasi maging purista ta kanita istong gamitan tayo ng gulis gabon istong keng like tas tayo tindaragul mag-like na mo malyari yang para kana ako malyari yang gamitan ito yapin amo nandang tutong language evolution ito pero language evolution nung tintanang existing nga mano kay Kapampangan kay bet lang tayo halimbawa tintamong taliri o ba't gamitan tayong daliri balo tamong Tagalog ito yung taliri yan ang gamitan tamo language evolution nung gamitan tayong diba uling atin tamong ngayawari language evolution nung gamitan tayong pag uling kapagyayang batya mo kang Tagalog nung gamitan tayong pag malyari tayong gamitan ng patse okay amanwa ng may pangilinan na lexical borrowing yan yung meto nga sangkan o ba't magimatiin kay katamong amanong siswan manandam tamong amano keng Tagalog dapat atin tamong existing nga amano keng Kapampangan usto ito usto language evolution kanita okay matayin kaya katamong language gustong makanyan matayin nga manong Kapampangan gustong manandam tamong atin tanang existing uling detang kaya katamong existing nga mano magamit tutang kayo magagamit laretang mayandam nang malyari maging Tagalog niya mo matayin nga Kapampangan niya para ka na ako gustong language evolution ito ano walang kay language evolution dapat andamantal retang tutong nga manong alata mo gagamit kayong Kapampangan computer yan layang katulid mano kayong Kapampangan so then damantan na lang mo rin ngayon ibayo ko manyera burikin tagkilan nga manong ali okay ingali pamo pala balik kay pamo king mekeni kung balo nung baluyo ing mekeni iba't siya keng umeka keni ngayon ikeng itang language evolution na naman
ing umeka keni meging mekeni niyamu. Okay? Metong yang amano mekeni Keni or CQ orthography Mequeni. Okay, mekeni. Ngani ing ali mag-evolve yan naman maging ya halimbawa ali kubalu maging eke balu. Okay? Eke balu, ali kubalu, imburi na sabihin, ali kubalu, at lulang ang manureta, ali ku, apong balu. Okay? Ngayon, nung itang evolution ng form, eke balu, o kaya eko balu, at luya naman ito, ke, balu. So, itang metong yang mano ito, although metong yamu letter, yamu, metong yang mano niya, itong susulat siya, tatay, ang po itang ke, eke, ike, ali. Dapat adwa lang mano reta, ang pong ke, ke, eke, adwa lang mano, okay? Metong. Uling itang aparte yung metong yang mano ito, although metong yang letter. Okay? So, itamuin ka na ako, ipo, may pakabanin naman ka na akong video. Kung nalinawin nung nano yung video ini kana ko namo ken title na din nung pangapilan niya. Malambat no kasi so medyo akaliw ko na nung pangapilan niya. Wapin pala nung interesado kayo kakanamin na luwi kay YouTube ding video mi ngareni. Den kayo search Kapampangan 101. Den kana ako searching kana ako Tegalugan, okay? Tegalugan series la rin kana ako. O sige tamo dakala salamat with tamongan. At ipangapampangan tamo sana na itami pa Nagalog, itami pa ng English itong kalupatalang Kapampangan din kay katamo kasabi. At siyempre ang pinakamaulaga din kay katamo nga anak din kay katamo nga po talas sana pa Nagalugan Kapampangan ng talat. Nakalpong salamat.